Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 712. Aji laga povitro kitab puribole tu Micah laga kitab, chapters 1 through 7. Micah chapter 1. Utu Malik laga khuda je Moras jati Micah osor te ahise, Jotham laga din khan te Ahaz aro Hezekiah, Judah laga raja khan, je tai Samaria aro Jerusalem nimite dikhise. Samaria aro Jerusalem nimite ekta monduk. Hunibi, apuni khan sob manu khan, hunibi, O prithibi, aro sob jun tate ase. Aro utu Malik Ishwar ke apuni khan ulta janai dia hobo dibi. Utu Malik tai laga pobitro mondir pura. Kile koile, sabi, utu Malik tai laga jaga pura ulai kene ahise, aro niche ahibo, aro prithibi laga ucha jaga khan opor te kuchabo. Aro pahar khan tai niche norom hobo, aro pahar niche khan pani hobo. Jinika jui osor te ghi hobo, aro jinika pani khan opor jaga pura niche philai. Jacob laga galti nimite etu sob hoise, aro Israel laga ghor laga pap khan nimite. Jacob laga galti ki ase? Etu Samaria nohoi? Aro Judah laga ucha jaga khan ki ase? Etu khan Jerusalem nohoi? Etu nimite ami Samaria ke kheti laga moila nisina banabo, aro angur bagan lagai dia nisina. Aro ami tate laga pathor khan bahar niche phelabo, aro tate laga niche pathor khan bisari kene ulabo. Aro tate laga sob noksa thakia murti khan ke mari kene tukra kuribo. Aro tate laga sob hajira khan ke jui te julabo. Aro tate laga sob murti khan ekla hoi kene thakibo. Kile koile tai etu ekta rendi laga hajira pura joma kurise. Aro etu khan ekta rendi laga hajira nimite kharcha hobo. Etu nimite ami hala kuribo aro kandibo. Ami kapur khulibo aro jabo. Ami dragon jontu khan nisina hala kuribo aro ullu chiria khan nisina monduk kuribo. Kile koile tai laga jokhom bhal nohobo. Kile koile etu Judah osor te ahise. Tai ami laga manu khan laga gate te ahise, matlab Jerusalem te. Utu dushman Jerusalem te ahise. Apuni khan etu Gath te janibo nadibi, olop bi nakandibi. Ephra laga ghor te niche ke balu te ghumabo dibi. Apuni khan par hobi, apuni Saphir te thakia khan, apuni laga sorom khuli kene, Zanan te thakia khan, Beth Ezel laga monduk te ulai kene ahia nai. Tai khara hoi kene apuni khan ke lobo. Kile koile Marot te thakia khan bhal nimite hushiar pura rakhise. Hoile bi utu Malik pura bia niche ahise Jerusalem laga gate te. O apuni Lachish te thakia khan, ghora gari ke joldi bolabo pare janwar logote bandibi. Tai Zion laga chukuri nimite pap laga suru ase. Kile koile Israel laga galti khan apuni bhitor te paise. Etu nimite apuni Moreshet Gath ke saman khan dibo. Akzib laga ghor Israel laga raja khan nimite ekta misa khuta hobo. Titia bi ami apuni osor te ekta Malik laga chukura anibo, O Mareshah te thakia khan, tai Adullam te ahibo, Israel laga sonman te. Apuni taklu hobi, aro apuni laga bhal lagia bacha khan nimite bachi khelibi. Chel chiria nisina apuni laga taklu dangor kuribi, kile koile takhan ke apuni pura thuri kene lui jaise. Micah chapter 2. Jun khan dukhia ke diktar te takhan nimite ki hobo? Takhan nimite bhoi ase, jun khan galti cholai ase, aro takhan laga bisna khan opor te bia kore. Jetia pichu ujala hobo, takhan etu kuribo, kile koile etu takhan laga hat laga takot te ase. Aro takhan kheti khan nimite lalchi hobo. Aro etu khan mara mari kuri kene lobo. Aro ghor khan, Aro etu khan lobo. Enika pura tai khan ekta manu aro tai laga ghor ke diktar de, matlab ekta manu aro tai laga jaga ke. Etu nimite enika koise, "O tu malik, sabi, etu ghor manu ulta ami ekta bia chulaise, je pura apuni khan nijor kula khan alag nokoribo. Apuni khan phutani kuri kene bi najabo, kile koile etu humoi bia ase. Utu din te ekjon apuni ulta ekta kahani uthabo aro bhal nalagia mon dukh pura mon dukh kuribo. Aro kobo, 'Ami khan ekdom bia hoise. Tai ami laga manu khan laga bhag putuli kurise. Tai kinika kuri kene etu ami pura hataise. Tai khuri kene ami khan laga kheti khan bhag kurise.' Etu nimite utu malik laga mondoli te apuni nimite kun bi nathakibo, jun baji kuri kene ekta suta phelabo. Apuni khan prophecy nakuribi. Tai khan koi ase, tai khan ke jun prophecy kuri ase, tai khan prophecy nakuribo tai khan osor te, titia tai khan sorom nalobo. O apuni ke Jacob laga ghor laga naam dise, utu malik laga atma chutu hoise. Etu khan tai kurise. Ami laga khuta khan tai nimite bhal nahobo, jun sita berabo. Olop age ami laga manu khan ekta dusman nisina uthise. Apuni khan tai khan pura kapur logote utu chatur bi luise, jun bhal pura jai ase, jinika lurai pura manu khan loot kure. Ami laga manu khan laga maiki khan ke apuni khan tai khan laga bhal ghor khan pura ulai dise. Tai khan laga bacha khan pura apuni hutai nimite ami laga sonman lui jaise. Apuni khan uthibi aru jabi. Kile koile etu apuni khan laga aram nohoi. Kile koile etu moila ase, etu apuni khan ke khotom kuribo. Matlab, ekdom bisi bia kuri kene. Ekta manu atma te birai ase aro misa koi ase. Kobo, ami apuni khan osor te mudu aro bisi nisa lagia laga prophecy kuri ase. Tai etu manu khan laga prophet hobo. Ami je hoile bi jumma kuribo. O Jacob, apuni pura sob ke ami je hoile bi Israel pura bachi kene thakia ke jumma kuribo. Aro ami takhan ke Bosra laga bhera khan nisina eke logote rakhibo. Jinika bisi bhera jagole khan majo te takhan bisi manu khan hua nimite bisi hala kuribo. Utu bhangai dia takhan osor te ahise. Takhan bhangai ase aro gate pura par hoise. Aro etu pura bahar te ulaise aro takhan laga raja takhan age jabo. Aro utu malik takhan laga matha upor te. Micah chapter 3. Micah Israel laga neta khan ke bia koise. Aro ami koise, hunibi, ami prarthana kuri ase apuni khan ke, O Jacob laga matha khan, aro apuni khan Israel laga ghor laga neta khan, faisla jania apuni khan laga kam nohoi? Kun bhal ghin kure aro bia bhal lage? Kun nijor chamra niche tani kene ulai de, aro nijor mongso nijor hardi khan pura? Jun ami laga manu khan laga mongso bi khai de, aro takhan laga chamra takhan pura phatai de, aro takhan bhangai dia takhan laga hardi khan, aro takhan ke tukra kuri kene katise. Jinika burton nimite aro khur hai bitor te mongso nisina. Etu piche takhan utu malik osor te kandibo. Hoile bi tai takhan ke hunibole nohoi. Tai utu humoi te nijor muk bi takhan pura lukabo. Kile koile takhan nije bia kam khan kurise. Enika koise, utu malik, utu prophet khan nimite, jun ami laga manu khan ke galti kuribo de. Jun nijor dat khan pura kamure aro kande, shanti. Aro tai jun nijor muk khan te rakhia nohoi, takhan tai ulta lorai kuribole tiyari kuri ase. Etu nimite apuni khan osor te rati hobo, titia apuni khan ekta sapana napabo. Aro etu apuni khan nimite andhar hobo, titia apuni khan kobo naparibo. Aro suraj utu prophet khan opor pora jabo, aro utu din takhan osor te opor te andhar hobo. Titia utu master khan sorom hobo, aro sapana koa khan ulta pulta Hoi, takhan sob nijor hut khan bon kuribo. Kele koile tate Ishwar pura jawab nai. Hoilebi hosa de ami takot pura phorta ase, utu Malik laga atma pura, aro faisla pura, aro takot pura. Jacob ke tai laga galti janai dibole, aro Israel ke tai laga pap. Itu hunibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Apuni khan Jacob laga ghor laga matha khan, aro Israel laga ghor laga neta khan, jun khin kure faisla, aro ulta pulta kure sob thik thakia ke. Takhan khun pura Zion ke banai thake, aro Jerusalem ke ulta pulta pura. Tate laga matha khan inam nimite faisla kure, aro tate laga pujari khan hajira nimite hikai thake, aro tate laga prophet khan puisa nimite sapna dikhe, titia bi takhan utu Malik opor te rukhibo aro kobo, "Utu Malik ami khan majo te thakia nohoi, ami khan opor te eku bi bia ahibo naparibo." Itu nimite Zion ke apuni khan nimite ekta kheti nisina khundibo, aro Jerusalem te moila joma hobo, aro utu ghor laga bahar jungle laga ucha jaga khan nisina. Utu Malik sob jaga te shanti pura cholabo. Micah chapter 4. Hoilebi khotom laga din khan te enika hobo, pahar khan opor te utu Malik laga ghor laga bahar rakhibo, aro etu sob pahar khan opor te dangor hobo, aro manu khan etu te jaga ahia kuribo. Aro bishi desh khan ahibo aro kobo, "Ahibi, aro ami khan utu Malik laga bahar te jabo, aro Jacob laga Ishwar laga ghor te. Aro tai ami khan ke tai laga rasta khan hikabo, aro ami khan tai laga rasta khan te birabo." Kile koile niyom Zion pura jabo, aro utu Malik laga khuta Jerusalem pura. Aro tai bishi manu khan majo te faisla kuribo, aro dur te thakia mosto desh khan ke kali kuribo. Aro taikhan nijor dao khan mari kene kheti khundia saman banabo, aro taikhan laga jambul khan mas thuria kata khan. Desh ulta desh dao nauthabo, taikhan ketia bi lurai nahikibo. Hoilebi taikhan sob manu nijor angur ghas niche aro nijor fig ghas niche bohibo. Aro kun bi taikhan ke bhoi lagibo nadibo. Kile koile sipoi khan laga utu Malik laga muk itu koise. Kile koile sob manu khan nijor Ishwar laga naam te birabo, aro ami khan birabo, ami khan laga Ishwar utu Malik laga naam te hodai aro hodai nimite. Desh pura khitai dia Israel wapas hobo. Utu din te utu Malik koise, "Ami taike joma kuribo, jun rukhise, aro ami taike joma kuribo, jun ke khitai dise, aro taike jun ke diktar dise. Aro ami taike banabo, jun rukhise ekta bachi kene thakia, aro taike jun ke dur te phelaise ekta mosto desh." Aro utu Malik titia pura taikhan opor te Zion pahar pura cholabo, matlab hodai nimite. Aro apuni, o bhera chaguli laga ucha ghor, Zion laga chukuri laga mosto ghor, apuni osor te etu ahibo, matlab poila sal te. Utu desh Jerusalem laga chukuri osor te ahibo. Itya apuni kele hala kuri kene kandi ase? Apuni bhitor te kun bi raja nai. Apuni laga ukhil khotom hoise. Kele koile bikhai thakia apuni ke dhurise, bikhai thakia ekta maiki nisina. Bikhai thakibi aro ulabole dukh kuribi, dukh kuribo, o Zion laga chukuri, bikhai thakia ekta maiki nisina. Kile koile itya apuni utu town pura ulai kene jabo, aro apuni kheti te thakibo, aro apuni Babylon tok jabo. Tate apuni ke bachabo. Tate utu Malik apuni ke apuni laga dushman khan laga hath pura aro bi bachabo. Itya bishi desh khan bi apuni ulta joma hoise, jun koi ase, "Taike moila hobo dibi, aro ami khan laga suku Zion opor te sabo dibi." Hoilebi taikhan utu Malik laga bhabona khan najane, taikhan tai laga faisla bi bujibole nohoi. Kile koile tai taikhan ke mati te dhan laga motha khan nisina joma kuribo. Uthibi aru maribi, O Zion laga chukuri. Kile koile ami apuni laga sing loha laga banabo, aru ami apuni laga theng khan pitol laga banabo. Aru apuni bishi manu khan ke mari kene tokra kuribo. Aru ami takhan laga bijon utu Malik osor te pobitro kuribo, aru takhan laga saman pura prithibi laga utu Malik osor te. Micah chapter 5. Itya nije ke sipoi khan laga bhag te joma kuribi, O sipoi khan laga chukuri. Tai ami khan ulta thuri bole rakhise. Takhan Israel laga ukhil ke muk te ekta lathi pura maribo. Ishwar Bethlehem pura ekta neta nimite kosom khaise. Hoilebi apuni Bethlehem Ephrathah, apuni Judah laga hazar majo te chotu hoilebi, titya bi apuni pura ulai kene tai ami osor te ahibo, jun Israel te neta hobo, jun laga ja khan poila pura ase, hodai pura. Etu nimite tai takhan ke dibo. Utu homoi tok, jitya tai jun bikhai kene ase, ulai kene ahibo. Titya tai laga bhai kokai khan pura tai jun bachi kene ase, Israel laga bacha khan osor te wapas hobo. Aru tai khara hobo, aru palibo utu Malik laga takot te. Tai laga Ishwar utu Malik laga raja takot laga naam te. Aru takhan thakibo, kile koile, itya tai itu prithibi laga khotom tok dangor hobo. Bachai dia aru sajai. Aru itu manu hobo utu shanti, jitya Assyria jati khan ami khan laga jaga te ahibo, aru tai jitya ami khan laga raja ghor khan te gujabo, titya ami khan tai ulta satta khuti malik khan uthabo, aru atta asol manu khan. Aru takhan Assyria laga jaga ke dao pura bia kuribo, aru Nimrod laga jaga ke tate laga ghusia rasta khan te. Enika tai ami khan ke Assyria jati khan pura bachabo. Tai jitya ami khan jaga te ahibo, aru tai jitya ami khan laga desh kinar khan te gujabo. Aru Jacob pura bacha khan bishi manu khan majo te utu Malik pura phujor pani nisina hobo, ghas upor te giria pani khan nisina, ji manu nimite narukhe, manu khan laga chokra khan nimite bi narukhe. Aru Jacob pura bacha khan bishi manu khan majo te, utu Gentile jati khan majo te, jungle te janwar khan majo te ekta bag janwar nisina hobo, ekta bag janwar nisina bhera chakuli khan majo te, jun par hui kene jaise koile duita bi ghuribo, niche gujabo, aru phatai kene tukra kuribo, aru kun bi bachabole naparibo. Apuni laga hath apuni laga dushman khan upor te uthibo, aru apuni laga sob dushman khan khotom hobo. Aru utu din te enika hobo, utu Malik koise. Titya ami apuni majo pura apuni laga ghora khan ke kati dibo, aru ami apuni laga ghora gari khan khotom kuri dibo. Aru apuni laga jaga pura utu town khan hatai dibo, aru apuni laga sob mosto ghor khan niche phelabo. Aru apuni laga hath pura ami jadu kuria khan hatai dibo, aru apuni logote kun bi jadu kua khan nathakibo. Apuni laga noksa thakia murti khan bi ami hatai dibo, aru apuni laga khara thakia murti khan bi apuni majo pura, aru apuni ketia bi nijor hath khan laga kam ke puja nakuribo. Aru ami apuni majo pura apuni laga puja jungle khan phelai dibo. Enika pura ami apuni laga town khan bia kuribo. Aru ami khong hui kene bodla lobo. Aru utu Ishwar namania jati khan upor te khong hobo, jinika tai khan hunia nai. Micah chapter 6. Israel ulta utu Malik laga khuda. Apuni khan hunia nai utu Malik ki koise? Uthibi, apuni utu bahar khan age janai dibi, aru utu chutu bahar khan ke apuni laga awaz hunibo dibi. Apuni khan hunibi, O bahar khan, utu Malik bhal nalagia kotha. Aru apuni khan etu prithibi laga mosto niche pathor khan, kile koile utu Malik tai laga manu khan logote kotha namilia hoise. Aru tai Israel logote bhal pura kobo, O ami laga manu khan, Ami apuni khan ke ki kurise? Aru kinika pura ami apuni khan ke alsi lagibo dise? Ami ulta janai dibi. Kile koile ami apuni khan ke Egypt jaga pura ulai kini anise, aru nokor khan laga ghor pura bachaise. Aru ami apuni age phataise Moses, Aaron aru Miriam. O ami laga manu khan, itia mon di kuribi, Moab laga raja Balak ke kotha koise. Aru Shittim pura Gilgal tok Beor laga chokora Balaam tai ke ki jawab dise? Titia apuni khan utu Malik laga hosa te thakia ke janibo. Utu Malik ki bisare? Ki logote ami utu Malik usor te ahibo, aru utu sob pura dangor Ishwar usor te ami laga matha niche kuribo? Ami tai usor te chulai kene dia saman khan lui kene ahibo, 1 sal laga guru bacha khan logote. Utu Malik hazar hazar mota bhera khan pura khushi hobo, nahoile 10,000 khan tel laga nodi khan pura? Tai apuni ke dikhaise, o manu, ki bhal ase? Aru utu Malik apuni pura ki bisari ase? Hoile bi thik faisla kuribole aru morom kuri bhal lagibole aru apuni laga Ishwar logote norom pura berabole. Utu Malik laga awaz utu town te hala kuri ase aru dimag thakia manu apuni laga naam dikhibo. Apuni khan utu lathi hunibi aru kun itu rakhise? Itia bi bia kuria laga ghor te bia laga dhun khan ase, aru utu kumti ujun ji khin lagia ase. Bia pala khan logote ami tai khan ke sapha gindi kuribo, aru thoka bole ujun khan laga chola logote. Kile koile tate laga dhoni manu khan mara mari pura phorta ase, aru tate thakia khan misa kotha khan koise. Aru tai khan laga mukh bhitor te tai khan laga jiva thoka baji pura phorta ase. Etu nimite ami bi apuni ke mari kene apuni ke bimar banabo, apuni ke khali banai kene apuni laga pap khan nimite. Apuni khabo, hoile bi pet phorta nahobo. Aru apuni laga majo te apuni ke niche philabo. Aru apuni thuribo, hoile bi nabachibo. Aru utu je apuni bachabo, ami dao di dibo. Apuni bichon philabo, hoile bi apuni bichon nakatibo. Apuni olive khuti khan khujabo, hoile bi apuni tel pura nije ke malis nakuribo. Aru mitha mutu, hoile bi apuni mutu nakhabo. Kile koile Omri laga niyom khan rakhise. Aru Ahab laga ghor laga sob kam khan, aru apuni khan tai khan laga faisla khan te berai thake. Titia ami apuni ke ekta khali banai dibo. Aru tate thakia khan ke ekta chup. Itu nimite apuni khan ami laga manu khan laga khin pukhibo. Micah chapter 7. Israel laga bia kam khan. Ami nimite bhui ase, kile koile ami enika ase, jenika jetia tai khan gorom khuti khan joma kore, jenika angur kuchabo jaga te angur kuchaise. Tate angur khabole nai, ami laga atma puila pakia kuti bisari ase. Bhal manu prithibi pura khotom hoise, aru manu khan majo te kun bi sita nai. Tai khan sob khun nimite rukhi ase. Tai khan sob manu nijor bhai ke ekta jal pura sikar kuri ase. Titia tai khan mon khuli kene duita hat khan pura bia kuribo. Neta mangi ase, aru ukil mangi ase, ekta inam. Aru dangor manu, tai nijor bia kam koi ase. Enika pura tai khan itu pura kuri. Tai khan pura sob pura bhal ekta kata ghas nishina ase. Sob pura sita ekta kata bera pura khara ase. Apuni laga chowkidar khan laga aru apuni laga luk kuria laga din ahise. Itia tai khan ulta pulta hobo ase. Apuni khan ekta sati ke biswas nakuribi. Rasta dikhabo manu ke biswas nakuribi. Apuni laga mukh laga dorja khan tai pura alag rakhibi, jun apuni laga chati te ase. Chokra baba ke sorom di ase, chokri ama ulta uthai ase. Chokra laga maiki, mota laga ama ulta. Ekta manu laga dushman khan tai laga nijor ghor laga manu khan ase. Etu nimite ami utu Malik phine sabo. Ami laga pap pura bachai dia utu Ishwar nimite ami rukhibo. Ami laga Ishwar ami ke hunibo. Utu Malik pap pura bachai de. Ami ulta khushi nahobi, o ami laga dushman. Jitia ami giribo, ami uthibo. Jitia ami andhar te bohibo, utu Malik ami osor te ekta ujala hobo. Ami utu Malik laga khung pukhibo, kile koile ami tai ulta pap kurise. Tai ami nimite khota koa tok, aru ami nimite faisla cholabo. Tai ami ke ujala te anibo, aru ami tai laga hosa te thakia dikhibo. Titia tai jun ami laga dushman ase, itu dikhibo. Aru sorom tai ke bon kuribo, jun ami ke koise, "Kote ase apuni laga Ishwar, utu Malik?" Ami laga suku khan tai ke sabo. Itia tai ke rasta laga moila khan nisina niche gujabo. Utu din te jitia apuni laga bera khan banabo, utu din te utu niyom dur te hatai dibo. Utu din te bi tai apuni osor te Assyria pura ahibo, aru utu bera thakia town khan pura, aru utu mosto ghor khan pura, utu nodi tok, samundar pura samundar tok, aru bahar pura bahar tok. Enika hoile bi utu jaga tai khan nimite khali hobo. Jun khan tate thaki ase, tai khan laga kam khan laga guti khan nimite. Israel opor te utu Malik laga morom. Apuni laga manu khan ke apuni laga lathi pura philabi, palibi. Apuni laga jaga laga bhera jakuli khan ke. Jun jungle te ekla thaki ase, Carmel majo te, tai khan ke Bashan aru Gilead te palibo dibi, poila din khan nisina. Apuni Egypt jaga pura ulai ahia din khan hisab te ami tai ke asurit saman khan dikhabo. Utu desh khan dikhibo aru tai khan laga sob takot pura ulta pulta hobo. Tai khan nijor hat nijor muk te rakhibo, tai khan laga kan khan benga hobo. Tai khan sap nisina mathi khabo, tai khan prithibi laga kera khan nisina nijor chenda pura hili kene ulabo. Tai khan ami khan laga Ishwar, utu Malik ke bhoi lagibo aru apuni nimite bhoi lagibo. Kun ase apuni nisina ekta Ishwar, jun galti maaf kore aru tai laga jaga te bachi kene thakia laga galti charise? Tai hodai nimite nijor khung narakhe, kile koile tai morom kuribole bhal lage. Tai aru bi khuribo, tai ami khan opor te morom lagibo, aru ami khan laga galti khan charibo, aru apuni tai khan laga sob pap khan samundar laga niche khan te phelabo. Apuni Jacob ke utu hosa kuribo, aru apuni laga morom kuria Abraham ke, je apuni ami khan laga baba khan osor te kosom khaise poila din khan pura. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni luise. Aru povitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.